nu le pa a ngaih a chiatter lengmangmi, nu le pa a mitthli a tlakter lengmangmi hi zeitik hmanh ah an hang a thlum lo. Na nu mitthli maw tlakter cit cit lai ci. Nu le mitthli tlakter hi ti a nung taktak si. Nu le mitthli tlakter cu a ṭhalo taktak. Pa le mitthli tlakter zong ti a nung taktak si. Na nu le na pa maw an ngaihchiatter cicet hna lai ci. Kan nu le kan pa hi an tar tikah thil ṭha an duh ti lo. Rawl thaw zong an ei kho ti lo. An duh bik cemmi cu fanu le fapa sinin bia ṭha, hmurka panh, tha le zaang i thlop le bul le kholh le ṭawl hi nu le pa nih an duh bik cem a si kha run phil lai ci. Nang cu na tar rih lo caah tar thluak na hngal lo i tar na cong bal lo caah tar sining na hngalh lo caah cheuh kan duhmi cu tar nih an duh cemmi cu thil ṭha zong si lo, ei thawt zong si lo, mithmai panh le thinlung bak i dawt i thiang te kholh ṭawl i kan ṭawl kan kholh hna hin nu le pa a tarmi an di a riamh zawn a si. Cuti kan nu le kan pa an di a riamh tikah ho zong dah di a riam te cun van i ummi kan pa taktak zong kha a di a riam i cuticun thluachuah hi fale cungah a tlunter tawn. Na nu le na pa hi piangthar zong an si kho men, thar lo zong an si kho men, an thar lo zongah an ngaih lung ah chiatter hna hlah. An thar zongah an ngaih lung ah chiatter hna hlah. Nu le pa a ṭahter lengmangmi fanu le fapa cu zeitik hmanh ah khuaawng an pem lo. Khuaawng pem lo ti hi a mak taktakmi, ṭih a nung bakmi si. Khawng pem lo phun cu rian na ṭuan len zongah na khon dih bak ah khin thlet sual a lo le. Ngahring kan dawi i kan nga bawm a vun kha dih i phathek kan i rilh i ngai bung dih i a tone te i kingkuar pakhat te ai benh khi na thei bal maw thei bal lo cu ka hngal lo i khi he khin ai lo. Khawng a tong lomi cu zei tuah zong ah hin dawh ai cum tlaihnak um lo cu na cang deuhdeuh lai, pokpalawng na panh chin lengmang lai. Pathian nih khuaawng an pemter lo ahcun minung hi Pathian hmaika in zaam awk a ṭha lo i kanmah ten ṭan khawh a si hrimhrim lo. Na nu a ngaihchiatter balmi, a pa a ngaihchiatter balmi na si siah cun na pianthar hnuah na nu kha ngaihthiam na hal hrimhrim lai. Ka nu na ngaih kan chiattermi vialte kongah na ka ngaithiam kho maw tiah na hal hrimhrim lai. A pa a ngaihchiattermi na si siah cun ka pa na ngaih kan chiattermi kongah na ka ngaithiam kho maw tiah na ti bak lai. Na pa nih ngaihthiamnak an pek i thla an campiak bak a hau. Na nu nih an ngaihthiam i na nawl i an ngaihthiam hrimhrim a hau. Culo ahcun hang hi a thlum tawn lo, khuaawng hi pemh khawh a si lo ti hi tuchun tuzan ah hin nan sinah chim ka duhmi si. Hi pa le sin i chiatserhnak a hlawhmi fanu le fapa si ding hi tuzan ah hin ralrinnak bia nan sinah tantak in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh.